Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Para bapak lan ibu, para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, summal hamdulillah, summal hamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Dalu punika saged nglajengaken malih thalabul ilmi ingkang insyaallah mangke badhe nyuraosi tadabbur ayat 717 28 29 saking surat Al-Baqarah. Tadabbur Al-Qur'an dalu punika taksih wonten gandeng cenengipun kalian prastawa nggih utaminipun sejarahipun Nabi Ibrahim alaihi salam. Karena wekdal ingkang dereng dangu kula panjenengan sedaya saestu nulodo punapa-punapa ingkang dipun tindakaken Nabi Ibrahim. Nggih. Kula panjenengan sedaya ingkang boten ingkang lersit boten nindakaken haji sami nindakaken udhiyah sembelian kurban. Nggih. Ingkang haji nggih sembelian kurban malah kapara manasik haji punika Bapak lan Ibu manasik haji nika saged kapetang 70% punika 70% manasik haji punika nulodo niru punapa ingkang dipun tindakaken Nabi Ibrahim. Lah mriki kula kok ningali penting ngambali panyuraos babakan Nabi Ibrahim. Mengke kula panjenengan sedaya saged nyuraosi saking tinjuan pendidikan. Ingkang kathah-kathahipun menawi nyuraosi Idul Adha nika ora fikih sembelian. Nggih, salat Idul Adha lan sanes-sanesipun. Jangkepe pangertosan kula lan panjenengan sedaya badhe nyuraosi babakan nulodo Nabi Ibrahim tininggalan saking sudut pandang pendidikan. Nggih. Bapak Ibu monggo mangke saged dipun damel diskusi bersama. Jangkepi pangertosan kula lan panjenengan sedaya sanajan ingkang sami rawuh nika kathah para pakar-pakar pendidikan untuk melengkapi bagaimana metodologi pendidikan ya mengambil ibrah, mengambil kisah Nabi Ibrahim. Ing ajeng kula matur surat Al-Baqarah 717 dipun-dipun nggih 717 pinten? 717 17 nika basa alusipun kalih dasa 7. Nggih ta? Nggih. Nggih ta? 17 iki jek rada ngoko niku. Basa aluse nika kalih dasa 7. Lan jenengan yen kula suwun nerjemahaken saking bahasa Indonesia dumateng basa Jawa alus mengke pinanggih. 47 sekawan dosa 7 37 3 dosa 7 27 kalih dosa 7 lho ngoten. Ketemu ta? Nggih biasane 17 ya wis ngalah. 717 nika kisah Nabi Ibrahim kula was Al-Qur'an wa id yarfa'ul Ibrahimul qawaida minal bait
wa Ismail. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Niki setunggal ayat rumiyin mungkin kula ajengaken nggih. Wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal bait wa Ismail. Dan ingatlah ketika Ibrahim yarfa'u meninggikan al-qawaida pondasi-pondasi minal bait, pondasi Baitullah, pondasi Ka'bah. Ingatlah ketika Ibrahim meninggikan pondasi-pondasi Ka'bah. Bapak Ibu monggo dipun suraosi. Makna ayat niku sampun tepak sangat. Ibrahim meninggikan pondasi Ka'bah. Niku ngeten kawasanan yarfaul qawaida meninggikan pondasi Ka'bah. Pengertosan meninggikan berarti sawaunipun sampun wonten tumunten dipun unggahaken. Rak ngaten nggih? Ngaten nggih? Lah niki miturut pinten-pinten riwayat panci sejatosipun qawaida minal bait pondasi Ka'bah niku saderengipun Nabi Ibrahim nggih niku saderengipun dipun utus Nabi Ibrahim pondasi Ka'bah niku sampun wonten sampun dipun bangun ngeten. Nabi-nabi saderengipun niku sampun ndamel pondasi. Sudah meletakkan pondasi, di situ nanti dibangun Baitullah. Ngoten nggih. Mela ayatipun yarfa'u Ibrahimu al-qawaida minal bait meninggikan pondasi. Awalnya sudah ada terus didhuwurke ngoten nggih. Umpamane dhuwurke napa nggih? Nggih, dhuwurke bangunane sadèrèngé pun wonten. Saweneh riwayat nerangaken sadèrèngipun Nabi Ibrahim niku malah kapara wit Nabi Adam ki wis enek pondasi lho nggih. Lah duka penjelasanipun pripun? Ingkang bahkan sadèrèngé Nabi Ibrahim nika Ka'bah sampun dipun bangun. Ewa semanten pembangunan katemben tahap pendirian pondasi. Pun cetha dereng? Kalau tak nyun pun cetha dereng? Bapak Ibu pun cetha? Bu, Pak, pun cetha? Sampun? Nggih pun rampung. Pun cetha? Pengantarnya pun cetha. Ngeten anggenipun meninggikan dhuwurke melengkapi bangunan Ka'bah nika Ibrahim langsung sareng-sareng kali Ismail. Lah saking niki saged dipun pendet konklusi kesimpulan bilih pendidikan terbaik adalah pendidikan dengan contoh atau keteladanan. Pendidikan dengan keteladanan. Ngaten. Lah mengke gandeng cenengipun, lah kok iso nggih Ibrahim ki didik anak kok weloke kaya ngono. Kok saleh kaya ngono. Saking saleh dibelah wae gelem ngoten niki. Lah niki rak ngedapi-dapi to, Pak? Nggih mboten? Wah nek dibelah gelem iki biyen iki piye? Bapake cara didike piye? Lah ini yang kita ungkap secretnya, rahasianya apa? Rahasia mendidik anak sesoleh Ismail. Ini penting, Pak. Sejarah rak meratelaken ngoten to. Ismail dibelah gelem, ya.
Ya bunaya ini arafil manam ani atbahuka fangdur madza tara, wahai anakku, semalam aku bermimpi menyembelih kamu, bagaimana pendapatmu wahai anakku? Ya abatif al-matu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Engkau dapati aku insyaallah sabar menerima. Anak arti belah kok gelem. Umpama Piai jedes nggih. Pandian, Piai Pandian jedes. Bapake ngimpi. Rene oleh tak ceritane le. Bapak ki mambengi ngimpi kon beleh kowe le. Ayo le tak beleh le. Kira-kira jawabannya pripun? Jawabannya pripun kira-kira? Setinggo dawuh boten. Wah, jawabannya macam-macam. Bapak edian. Mungkin tak jawab bapak edian anak beleh. Ambok sisan wae bapak sing tuwek ndang mati. Tapi ternyata Ibrahim Ismail enggak gitu jawabannya. Wahai bapakku kerjakan. Ini loh, secretnya, rahasianya bagaimana mendidik anak. Wah kok yongi David kaya ngono. Nah, kula panjenengan sanes nabi sanes rasul. Insyaallah yo iso duweni anak sing taat kaya Ismail. Ewa semanten nggih, ketaatan anak panjenengan niku nggih berbanding lurus kalian ketakwaan panjenengan. Ketakwaan tiang sepuhe ngoten lho nggih. Lah, monggo dipun surasi. Tiang sepuhipun anggenipun gula wentah anak rikala semanten Ismail niku pendidikan dengan keteladanan. Ayo le, ayo bangun Ka'bah ngoten nggih. Lire apa? Nyambut gawe, dijak dicontoni nyambut gawe iki ngene. Nggih. Bapak Ibu, pendidikan dengan keteladanan ya, pendidikan dengan keteladanan ini sudah diperagakan dan hasilnya sangat luar biasa. Salah satunya adalah di Fakultas Kedokteran. Fakultas Kedokteran, Pak. Jenengan tingali. Lainnya iya ya. Tapi Fakultas Kedokteran ini di dalam mendidik dengan keteladanan itu lebih aplikatif, lebih nyata. Buktinya apa? Calon-calon dokter yang masih koas itu, sebelum dia nanti mendapat gelar dokter boleh buka praktek, itu terlebih dulu harus ya koas itu, dia magang. Prakteknya bagaimana? Dia mendampingi dokter-dokter senior. Gitu nggih. Jadi asisten dokter dulu. Nih, asisten dokter ya. Jadi dia lihat bagaimana dokter senior ini cara menangani pasien, ya, cara diagnosis, ya, kemudian terapinya bagaimana itu langsung lihat langsung diperagakan, ya. Nah, kebetulan saya dulu sering ngisi di residen interna ya para dokter spesialis gitu, ya di Rumah Sakit Muwardi. Ya sedikit saya tahu beliau itu para dokter senior itu belajar dulu didampingi gitu loh. Ya. Nah, untuk apa? Ya agar dia lebih penetratif. Sama Pak, mendidik anak, baik anak kandung atau anak didik, itu pendidikan dengan keteladanan. Mila monggo Bu, Pak. Jenengan ngepengeni anak kok soleh kaya Ismail. Lah ibu bapak kudu maringi contoh. Ora gur dawuh tok, ora gur perintah tok. Nah, monggo. Ngapunten tiyang sepuh niki self control, koreksi diri. Ampun mung dawuh tok. Ndang kono TPA, ngaji kono sore lho. Ya. Persiapan gek salat jamaah. Anake dubur-bur kon salat jamaah, bapake aden jek dlondang. Niki sing kata niki Wonogiri Kidul, Pak. Mriki enten mboten? Gur dawuh anake kon persiapan salat aden bapake jek dlondang.
Ya ora mlaku. Bapake dawuh, bapake napa nggih? Maringi arahan, cah cilik aja udut. Cah cilik aja udut, bapake kelempas, klepus. Ya piye to? Paling kok anake ngomong wit gedang apa? Pakel. Ya. Wit gedang apa? Pakel. Napa Bu, Pak? Ngomong gampang, nglakoni angel. Kuwi jek mending nganggo napa nggih? Parikan nggih. Wit gedang apa? Pakel. Omong gampang, nglakoni angel. Kadang-kadang anak sing rada wani ngoten niku ora gur parikan, tok oleh. Walah, bapake asbun. Napa asbun? Napa? Asal bunyi. Enak-enak bocah sing rada nakal ora guru asbun. Asma. Asal mangap. Lho, malah bapake dimangap-mangap gitu. Ono giring kidule malah asplak jareke. Napa? Ini penting. Ya, at-tarbiyah bil qudwah. Pendidikan dengan keteladanan. Ini guru ngomong tok alah. Ya. Mitra, ngertos mitra? Apa niku? Mitra niku napa? Gedebus oleh bapake mitra, gedebus. Nah, jenengan dilokke ngono kok ya keloro-loro. Ning dilokke ngono kesalahan jenengan ra nyontoni. Kanjeng Nabi piyambak nggih ngeten, Pak, Bu. Rikala semanten Kanjeng Nabi niku maringi arahan supados para sahabat sing nindakake kaji do tahallul. Tahallul niku napa? Nyukur. Nah, ini sedikit kita nukil tentang manasik haji. Tahallul itu cukur. Ingkang kawastanan tahallul atau cukur, ya. Niku mengke miturut manasik haji niku wonten kalih. Sepisan ingkang kawastanan mukhallikin. Ingkang angka kalih muqassirin. Pripun niku? Mukhallikin niku tahallul dicukur khalaq, dicukur habis. Napa niki saya cukur gundul. Ngaten nggih? Cukur gundul. Mila ya enten tiyang kok, wah kowe gundul apa bar tahallul apa piye no. Dikira bar kaji napa umrah, mulih kaji mulih umrah. Ya, mergo gundul tahallul. Oh, tibake apa? Tibake apa nggih? Heeh, tibake rambuté do timbang tumonen. Wah, ya semoga. Baik, pertama mukhallikin, cukur gundul. Yang kedua muqassirin, kalau kita bahasakan sekarang cukur bros. Jadi tahallul itu gundul atau bros, itu loh. Kanjeng Nabi ngendika, Allahumma arham lil mukhalliqin. Walil muqassirin ya Rasulullah. Allahumma arham lil mukhalliqin. Allahumma arham lil mukhalliqin, ya Allah. Irham, rahmatilah orang yang cukur gundul 3 kali, Pak. 3 kali ini, ya. Walil muqassirin. Baru kemudian bagi orang yang cukur bros. Nah, ini manasik, Pak. Ini penting ini. Pelajaran manasik penting. Jadi tahallul itu cukurnya gundul atau cukurnya bros. Kalau para wanita itu bisa, wanita mboten gundul, Bu. Iya, gundul ora ya medyani malan. Nah, ini untuk laki-laki. Nah, kalau untuk perempuan itu dengan simbolik ya boleh mungkin sepanjang ya beberapa senti saja simbolik, sebelah sini, sebelah sini, sebelah sini. Lah maksud kula sing mung cukur simbolik niku untuk perempuan. Ning kadang laki-laki melu-melu simbolik. Enggak. Ngoten nggih? Nah, ini penting ini beberapa sok-sok sing dereng tepak niku tahallul laki-laki cukur simbolik, bukan simbol, ya cukur tenan. Apa bros apa gundul. Yen pengen didongake Kanjeng Nabi ping 3 gundul. Allahumma arham lil mukhalliqin, ya Allah
berilah rahmat kepada orang yang cukur gundul. Dongake ping 3 gur bros pisan. Niki prastawa tahalul lho nggih. Ning mbok menawa umpama sing do cukur kuwi, nggih mbok menawa lho nggih selain cukur ibadah manasik ya tahalul, sing do cukur gundul ki tinimbang bros ketoke apik gundul, Pak. Nggih ta nggih? Apa kebaikan gundul napa? Heeh. Kebaikan kelebihan cukur gundul napa? Isis. Isis torsilir. Hemat sampo. Lah, sisi lain, Pak, cukur gundul isis silir hemat sampo. Mungkin jenengan siram mandi. Apalagi mandi dengan menggunakan air cucuran gitu ya. Ya, air cucuran langkung saya jenengan adus gerujukan, yen mboten ngangge shower. Itu ketika batok kepala ini tidak terhalangi oleh rambut, maka kemudian air hujan, air itu ya, air tetesan air mandi itu lebih cepat diserap oleh saraf-saraf. Artinya sarafnya nanti lebih sensitif. Nah kalau enggak gundul kan masih kedangan rambut nih, enggak langsung. Nah inilah kemudian rahasianya kenapa Kanjeng Nabi itu sering yen pas jawah ngoten niku udan-udanan. Nggih, Kanjeng Nabi ini udan-udanan. Lah mboten cekap gur udan-udanan ya, mandi air hujan. Nabi buka ini pundaknya. Tujuannya apa? Biar air hujan itu langsung menimpa tubuhnya tanpa halangan kain. Karena di situ ada nilai nilai terapis. Terapis yang mana? Tubuh yang digerakkan, ya, yang tergerak oleh getaran-getaran air itu bisa menghidupkan kembali ya sel-sel yang aus, sel-sel yang rusak, sel-sel yang mati. Maka ini nanti ada terapi dengan mandi air hujan. Ngerti nggih? Nah, itu kan untuk Nabi, laki-laki perempuan ya boleh, Bu. Boleh dibuka. Neng griyane jenengan apa nek dalan, ya. Engko ya ndarai piye no kan gitu. Boleh. Bahkan ada ulama yang nanti berdasarkan ayat Al-Qur'an, meskipun ayat Al-Qur'an itu tidak secara konotatif menjelaskan itu, tetapi ayat Al-Qur'an dengan implisit ya bahwa air hujan itu menghidupkan yang mati, maka sel-sel reproduksi yang mati, yang rusak, yang aus itu ya diharapkan bisa sembuh dengan mandi air hujan. Makanya terapi mandi hujan itu. Ya, jadi ibu-ibu yang mandul, ya, bapak-bapak yang mandul itu disarankan salah satu terapinya dengan mandi air hujan. Ning prakteknya yang jenengan nggih atur piyambak, ya di manalah di rumahnya sendiri, di halamannya sendiri yang tertutup yang orang lain tidak melihat, ya. Ya kecuali kalau mandinya suami istri malah boleh itu. Ya. Dan pun nate Pak, adus kala istri nate dereng. Pun nate dereng. Loh, Nabi lakukan itu loh. Lakukan itu. Sampai dalam hadisnya kan sampai Nabi kali Aisyah itu rebutan ciduk iki barang kan berarti adusnya bareng. Nah, monggo-monggo dipraktekke. Ya. Lho iya lho itu Nabi sing dawuh, nggih. Nabi sing mboten dawuh. Nabi sing paring contoh. Kembali persoalan mendidik dengan keteladanan ketika Kanjeng Nabi paring aran supados tahallul, niku sahabat mboten ninggal tahallul. Pramila Aisyah ngaturi preksa Kanjeng Nabi jenengan mang tahallul riyin mang maringi contoh. Ah betul. Begitu Kanjeng Nabi tahallul semuanya ikut tahallul. Ini maknanya bagaimana? Mendidik dengan keteladanan. Kalau wangsul milih nggih, Bapak Ibu, monggo jenengan ngersake putra wayah sing soleh solehah bangun miturut, jenengan mang maringi contoh se. Ada contoh yang bagus, Pak. Seseorang ya anak ya namanya Farih Abdurrahman. Ini anak Aljazair.
Aljazair itu negeri Arab yang berada di Eropa sana. Aljazair. Jadi sang ibu mendidik Farih Abdurrahman itu dengan pendidikan keteladanan. Keteladanan yang mana? Di saat sang ibu kondisi hamil, maka kondisi hamil itu ibu sering memperdengarkan kepada janin yang dikandungnya bacaan surat Al-Kahfi. Bacaan surat Al-Kahfi. Terus sering ya dikala ngandut ngoten niku nyetel murotal surat Al-Kahfi. Ya, penting ini. Terus bendino di setelke. Ya, nek ngomah nek ngendi wis pokoke setelke, nek mobil setelke. Sampune lahir bayine niku disetelke video. Ya, disetelke video sama bacaan surat Al-Kahfi yang diulang-ulang. Berarti ketika di perut ibunya itu dididik dengan memfungsikan pendengaran. Ya, ketika sudah lahir dengan mengaktifkan apa? Penglihatan. Bapak Ibu, ternyata ya pendidikan pertama ya apa namanya? Organ tubuh pertama yang merespon pendidikan itu ternyata telinga. Setelah telinga baru mata. Setelah mata baru otak, akal, hati, pikiran. Apunten ya, saya sama sekali bukan pakar pendidikan. Cuma saya insya Allah sedikit tahu Quran gitu loh. Nah, ternyata Al-Quran menyebut seperti itu. Wallahu akhrajakum mim butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Allah yang telah melahirkan kamu dari perut ibumu. Jadi sebenarnya yang melahirkan itu Allah. Loh, bukan ibu, ya ibu tapi itu kan itu kersane Gusti Allah. Gusti Allah orang ngersake ora lahir, Pak, Bu. La ya'lamuna syai'an. Dalam keadaan tidak mengerti sesuatu apapun. Kemudian wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Lalu Allah jadikan untuknya as-sam'u pendengaran, al-absar penglihatan, al-afidah akal hati pikiran. Menarik sekali. Kenapa kok disebut pertama as-sam'u pendengaran? Ini ternyata kebetulan saya ngisi di para dokter, tak tanyakan dokter spesialis anak, ya. Bu dokter, ini gimana? Kok disebut pertama kok pendengaran? Apa memang organ tubuh bayi yang awal berfungsi itu pendengaran? Jawabannya ya. Saya nggak nerangkan, ini urusannya dokter. Kalau saya cuma ngertinya Quran. Mila monggo Bu, bayi dalam kandungan bisa dididik. Bisa dididik. Itu tadi Farih Abdurrahman dididik. Dalam kandungan dididik itu lahir diperlihatkan video murotal bacaan surat Al-Kahfi. Ya, kemudian sang anak ada sedikit kelainan dalam tanda petik. Sampai-sampai orang tuanya khawatir, wah anakku piye iki? Ya, Farih Abdurrahman iku ngantos 2 tahun, ngantos umur 2 tahun ki ora ngomong, Pak, ora ngomong. Ora blas ora ngomong. Ibuke bapake kok wah iki anakku ora iso ngomong. Ya, orang mengistilahkan speed delay. Ya. Atau apalah istilahnya, lambat ngomong itu loh, lambat ngomong. Ngomongnya tertunda, kecepatan ngomongnya tertunda gitu. Ini istilah psikologi yang saya bukan ranah ilmu saya. Kemudian ternyata ada satu keajaiban. Memasuki 2,5 tahun, anak ini si Farih Abdurrahman ini mau bicara. Keajaibannya apa Pak? Keajaibannya ngomong. Ketika pertama kali lisannya terbuka ngomong, yang keluar bacaan surat Al-Kahfi. 110 ayat hafal. Masya Allah. Berarti 2,5 tahun hafal surat Al-Kahfi. Bukan soal 2,5 tahunnya. Pertama kali yang keluar omongannya itu bacaan surat Kahfi gitu loh. Kemudian dinobatkan di usia 3,5 tahun hafal Al-Quran. Ini pernah diwawancarai stasiun televisi Al Jazeera. Ya,
Kalau Bapak Ibu mungkin bisa cari videonya, ada itu. Stasiun televisi Al Jazeera mewawancarai anak ini, dites para ulama besar, maka kemudian di wawancara itu temanya At-Tiflu Al-Mu'jizu. Coba cari aja At-Tiflu Al-Mu'jizu. Apa itu? Bayi ajaib. Nah, maksud saya kembali kepada metodologi pendidikan dengan keteladanan. Terus anak-anak kula panjenengan niku sombene pinter Quran, pinter hafal Quran. Ya ibuke sik. Ya ibuke, bapake ngoten iki. Bendinane piye? Sing anak kuwi dibiasake kon ngopo piye. Nggih. Lah napa niku? Lairan bayi niku tanggapke tep sing setelke ya napa niku? Cucak rawa. Nggih. Saiki jamane duan. Wong tuwa rabi perawan ngene. Lah anake ya ngono kuwi ta. Ha sing salah sapa? Ayo. Ha malah cucak rawa sare. Nggih, cucak rawa napa niku? Judulnya napa niku? Niki mau nggih, saiki zamane jenenge judulnya apa? Saiki jamane duan. Wong tuwa rabi perawan. Rawane yen bengi nangis wae. Lho Ustaz malah hafal to? Aku lho ndek kuping masalah gitu lho. Jenengan ampun ngira Ustaz ngapalke ora. Iki lho sing do nanggapke itu lha aku ndek kuping kok. Ya krungu no. Nggih, mboten ampun dikira Ustaz ngapalke ora, ya. Krungu ndek kuping kok. Nah akhirnya ya ngono kuwi enake dadine bocah ngono kuwi. Kon sinau Qur'ane ya lagune kok beda. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Oh, jan Sontoloyo. Gitu ya, Bu. Oh, anak ini Anak ini sangat peniru yang ulung. Anak itu peniru yang ulung. Sehingga dalam dunia pendidikan itu ada pengertian guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Ini biyen saiki ya murid ngencingi guru. Loh, murid saiki wis ora sopan karo gurune kok. Sopan ya. Kalau tak cerita nggih, kalau zaman sekolah SD riyen iki nggih perbandingan. Mboten umum nggih Bu, Pak. Kalau nggih elek-elek ngoten biyen lulus SD ya nok. Di jasa asli, jasa kula iso dibuktekke. Ora percaya jenengan ya. Nah, zaman SD niku bocah-bocah mbiyen niku takrim, penghargaan, penghormatan pada guru. Wah, niku inggil sangat. Gitu nggih. Pak guru rawuh ngoten niku guru betek-beteke pengin nyetandratke sepedane Pak Guru rebutan kok. Yen iso nyetandratke wah mongkok iso seneng. Iso berkhidmat, iso mengabdi kepada Pak Guru. Kalau bener Pak Guru betul sepeda cek-cek niku lho. Rally, Humber, Gazelle ngoten. Wah, angger muni cek wah keren tenan. Nggih. Lah saiki Pak enek nyetandrat sepedane Pak Guru. Oh, Pak Guru nggo mobil. Bukan masalah nggo mobil, tapi takdim pada guru rendah banget. Zaman biyen niku jenenge murid, kok guru umpamane dibalang kapur, dibalang napa? Napa? Oh, jenengan ini berarti dadi murid nakal biyen iki. Webuk penggaris saya gede biyen niku. Penggaris wayu sak meter niku lho. Weboke kate ceklek dhewe kok. Sang murid ya baik-baik saja, enggak dendam, enggak benci. Ya coba saiki. Kuwi asline iki wong tuane ora didik anak ngurmati guru. Sing salah wong tuane, Bu. Wong tuane iso ibuke. Oh, nggih no. Sebabnya nama anak ibu. Wong asline anak niku anak ibu. Anak iki piye wae fotokopine ibu.
Mila jenengan yang pengen ngerti ibuke kaya ngopo ya deloken anake. Oh, ngoten. Anake anggar pating kecuprus kae. Ibuke ya ngono. Lah anak niku fotokopi ibu atau istri niku fotokopi suami. Badhe ngenali sosok suaminya kayak apa ya cukup dikenali istrine. Wah, istrine kok muenel banget nih. Nah, suaminya ya kurang luweh lah. Pun nggih niki sing anu pun niki mungkin ndak kedawa-dawa. Jenengan mungkin tersinggung yen kula cerita. Ini Quran loh, Bu. Bu, ini psikologi Quran mahal, enggak semua orang bisa menerangkan. Kita lanjut Bapak Ibu, mendidik dengan keteladanan. Ya. Yang kedua, mendidik dengan tidak memanjakan. Nah, coba aja dengan surah nggih pendidikannya Nabi Ibrahim. Ismail cik bocah, jangan ngangkati waktu. Itu kan kerja keras. Tidak memanjakan anak. Akhirnya menjadi anak-anak yang mandiri. Ya, anak-anak yang berkarakter kuat, mandiri, kecil aja ngusungi waktu. Lah anak-anak sekarang ini, ibu bapak orang tuanya ini mendidik dengan apa ya, cenderung memanjakan. Apa wae keturut, apa wae panjaluke dituruti sing menake sing entengke. Ya, cah saiki sekolah SMA kon numpak sepeda ontel, oh gelem. Gelem. SMP ra gelem kok. Gitu nggih. Saya dulu sekolah SMP 1, Bu. Nyepeda, Bu. Ya, sepeda. Ya, jane ajeng kula sepeda waktu SMP kula niku. Saya kan SMP 1. Ya. Waktu saya sekolah SMP mau tak anu, Pak, mau tak dokumentasikan. Mbuh lali debet kene ngendi. Kene nggo pengeling-eling. Nggo cerita anak putu iki lho Le, Nduk. Iki lho biyen bapakmu sekolahi ngontel. Nggih. Lah ngeten Pak, Bu. Bocah-bocah saniki njenengan critani ngoten niku langsung dipoto kok. Oh, biyen ngono. Nggih mboten? Anak jenengan ngoten niku. Wah, padha berarti anak kula itu turunan anak jenengan. Ya padha. Wah, biyen Bu ngoten niku. Ternyata pendidikan dulu itu lebih bermutu, Pak. Mencetak anak-anak yang berkarakter kuat, berkepribadian kuat, mandiri. Mergo napa? Biasa dijak rekoso, Ismail jak ngangkati waktu. Zaman biyen kula jenengan ya rekoso. Oh, kula jek kelingan kok. Oh, nggak entuk bacaan ndok siji dibagi pira? Walah. 8 ta, Bu. Ndok siji kok dipotong dadi pinten? Oh, 8. Ibu-ibu sih kemutan ta, Bu? Mboten apa, Bu, ini nostalgia ini. Yen diceritake anak putu iki langsung dianu kok. Langsung dia aja lah biyen, Pak. Cah saiki, Bu, Pak. Ya, endok pirang-pirang ngoten niku wis. Nggih. Lah bocah biyen niku angger digertak tiang sepuhe we angger jenengan umpamane dolan. Ku rawani mulih yen ora nyambi nggawa napa? Hah? Bar dolan rawani mulih, kajaba mulih nggawa napa? Ah, nggawa kayu ibu-ibu kelingan niku. Lho itu mendidik, Pak. Jadi gen tanggung jawab ora gur dolan terus keluyuran terus. Hidup itu berkarya, mulai ya nggawa kayu. Gitu nggih. Yen ora ngono diancam ibuke we ora tak kei sego ngoten. Lah wedine ra jawab. Lah cah saiki kok jenengan agar-agari ya ora tak kei sego. Lho dikei mangan wegah. Mangel cah saniki jen manjane pol niku. Kon mangan wah ya ora dibujuk dirayu. Wah angel ira. Jaman biyen ya. Ya. Kemudian akhirnya menjadilah anak-anak dulu itu relatif lebih mandiri berkarakter. Tiang-tiang biyen niku lebih produktif, lebih bermutu, Pak. Letak menjaga piatur. Nggih. Simbah-simbah biyen niku luwih mutu tinimbang wong-wong saiki. Percaya mboten? Mang buktekke nggih. Simbah-simbah biyen niku tilar donya. Niku tilar ngoten ninggali pirang-pirang sertifikat. Anjenengan malah ngedoli sertifikat. Elok endi? Elok simbah biyen to.
Simbah biyen napa ninggali sertifikat wong saiki enek sing didol, enek sing di sekolah kuwi enek sing sekolah ki ora lulus-lulus iku apaan nggih anu. Enten toh? Berarti kan lebih berkarya orang-orang dulu. Kenapa? Ya banyak faktor, salah satunya dulu itu mandiri. Ya, mendidik dengan kemandirian. Kita lanjutkan ayatnya. Ya, jadi pertama mendidik dengan keteladanan, langsung ngajak nyambut gawe. Kedua ngangkat watu-watu kan berarti mendidik dengan apa? Tidak memanjakan anak. Yang ketiga, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Rabb kami, terimalah amal-amal kami, sungguh Engkau yang Maha mendengar, lagi Maha mengetahui. Intinya apa? Mendidik dengan doa. Mendidik dengan doa. Nah, doa itu boleh diistilahkan ini pendidikan rohani. Ya, pertama pendidikan jasmani, pendidikan rohani didoakan. Bapak Ibu, doa yang mana? Dilanjutkan di ayat 128, Rabbana waj'al muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Tuhan kami, jadikanlah kami orang-orang yang berserah diri kepadamu, yang muslim, dan juga anak cucu kami, umat yang muslim kepadamu, dan tunjukkanlah kepada kami cara-cara melakukan manasik haji kami, dan terimalah taubat kami, sungguh Engkau yang Maha penerima taubat, lagi Maha penyayang. Intinya didoakan, anak ini didoakan. Anak didoakan. Ya. Didoakan doa-doa yang baik. Ada menarik sekali, salah satu contoh anak itu kita doakan apa? Kita doakan menjadi seorang muslim yang baik. Itu dulu. Jadi anak itu sudah digadang-gadang, ditanamkan di bawah alam sadarnya, sok kowe dadi wong muslim sing apik. Itu dulu. Lah anak-anak saat ini kira mboten ngoten niku, Pak. Mesti digadang-gadang sok gede dadi napa? Dadi napa nih? Lah nggih, kula tak tanglet jenengan, sok gede dadi napa umpamane? Heeh. Dadi ngeten. Itu nomor kesekian, Pak. Kalau panjenengan pengen nuladon Nabi Ibrahim, sing penting anakku dadi wong muslim sing apik, nomor 1. Sampune dadi muslim wis mbuh dadi apa? Apa dadi pegawai negeri, napa pegawai luar negeri, gitu nggih? Lah kalau ada negeri kan ada luar negeri. Pegawai luar negeri niku pegawai swasta niku ora napa? Pegawai luar negeri to. Enek negeri berarti enek luar negeri. Napa anak jenengan dadi dokter? Enek istilah dokter umum berarti enek dokter ora umum. Gitu nggih? Napa anak jenengan sok dadi dokter umum, napa dokter ora umum? Itu nomor kesekian, yang penting jadi wong muslim sing apik. Niku dulu. Ini dipancangkan dulu dalam benak anak. Ya, nduk sok ben dadi wong muslim sing apik. Nabi-nabi didik ngoten. Nggih. Maka ketika Ibrahim meninggalkan anaknya, istrinya biwadin ghairi dzar'in di lembah, tidak ada tanaman, tumbuhan, tandus kering kerontang. Nabi Ibrahim itu orang ndongake gen entuk napa nggih, ora ndonga masalah pengairan, ora ndonga masalah pertanian, ora ndonga masalah peternakan, sing nggo nyukupi urip, ndongake napa? Liyuqimus shalah, agar menegakkan salat. Sama lagi-lagi menjadi muslim yang baik. Bapak Ibu sejatosipun tasih kathah insyaallah mungkin kula ajengaken malih nggih. Ini tadabbur surat 127, 28, 29, ayat 127, 28, 29, surat Al-Baqarah, ya, meniti jejak pendidikan Nabi Ibrahim alaihi salam. Saya kira demikian. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.
Dumateng panjenenganipun Ustaz sampun maringi napa menika materi ing dalem menika inggih menika ingkang setunggal menika keteladanan ingkang nomor kalih menika kemandirian lan ingkang nomor 3 ana doa. Monggo dumateng para Bapak Ibu jamaah ingkang sami rawuh menika mangke materi menika saksipun panjenengan sami paham ing dalem menika dapat dipun saged dipun praktekaken dumateng keluarganipun lan mugi-mugi menapa ingkang dipun tampi ing dalem menika